Jadi di hamu na pamoruon nami, ala nunga jongjong hami nang dison tulang muna. Songon acara. Jadi Tininggalhonmu angka pamoruon nami. Horas ma hami na masa. Songon do lope tolu, lope putus sahat tu ni. Rambuna i lope putus solu. Lope sahat tu solu. Lope sahat tu solu rambuna i. Oh, kalau kita jam. Om ma di Sulawesi use. Iya, oke. Terus lah, oke, batu pak nai. Iya, oke. Iya. Pak, ini di ginjang ni tutu i ma dokter ai. Di ginjang ni tutu i dia son. Ulang pola pamasuk di tutu son. I ma na minang di tondong. Dia son. I dokter. Ulang di ginjang ni i do. Tongtong Jesus hutumpahi. Ibana Tuhan na tongtong na so manjahot i. Ibana Tuhan na tongtong na so manjahot i. Laho manutup parbunganta apala di tingki on. Rap ma hita mandok di tangiangta na badia, ale Amanami, rap mandok ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di lomo roham songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta. Ito. Pangidoan nami na tuatua di dongan pasogit on dohot keluarga besar. Anggiat ma sitinggalhon Tuhan parhitean tu ho ito, ya. Boi targoar di pomparan ni ompunta tu joloan ni ari on. Di sada tangiang do hami dohot hita na hamaranggi. Dung tubu ho parjolo i di tongatonga ni keluarga ni ompunta tu mataniari. Pos roha di hita na hamaranggi di panaling ni ampara ni do. Tu penggengna sarimatua tu di angka na matua. Na poso pe tong panjang umurna angka so parsingkola ditambai Tuhan angka hapistaran. Jadi ito sai diayun Tuhanmu ma ho tu tangan siamunna i. Maninggalhon tua, maninggalhon sangap ma ho tong di hami saluhutna na tinggal. Selamat jalan ma ito. Amang Riam, selamat jalan ma di ho amang. Anggiat ma di sada tua, di tangan siamunna i. Di sada tua. Jala selamat ma Ho di hami sude pomparanmu ale Ama. Sai ganjang ma umurnami sude dari bona pomparanmu. Sai bisa matua ma angka na matua. Sai bagora ma angka na lae. Jala ma hami sude angka pomparanmu. Ini masih penghormatan, Bu. Nah, ini mah mewakili. Si Riang, si Riang. Selamat jalan ma Bapak Ibu. Bapak, selamat jalan, Pak. Bapak. Selamat jalan di Bapak. Sehat-sehat nanti tinggal muda, Pak. Anggo pe. Tu pinompar ni boru nami perlu siapa? Atau gue kalau bisa. Au pe tahe ito si Riang. Memang mansai pojok do rohangku ito. Mamingkiri sude na masa. Alai ito si Riang, unang sai gora-gora ito. Hurang lem do, ndang mana di ro tu salem, mamereng sikola di hurang ho do dongan da ito di kampung i. Ito si Riang. So tu gora-gora ito. Di hami sude angka na tinggal hamu. Paninggalhon Tuhan ma ho da ito, paninggalhon silas ni roha di hapudian ma ho da ito si Riang. Au pe, mansai dua minggu ndang salpu saya kata. Siap do ito dibutuh au. Butuh di pintu mon. Siap do ito ningku. Au do ito siap do ningku. Siap do ito siap do. Pos baru atas siap te de ito ningmu. Olo ito ningku ape ito. Ala pos jadi ingat di huru masyakko ito si Riang. Siap ito selamat. Sai dipiara Tuhan tong nang inang tulang niba, songon i nang angka na martinodohon. Anggiat tu joloan on. Boi tutu sibuan. Selamat jalan ma di ho tulang. Sai Tuhanta ma mandongani hami tulang. Horas ma ho tulang di ingananmu, horas ma hami nang tinggal hononmu. Jadi, ini macam topung, agak hari ini juga. Kamu atau agak, agak minum nami, orang kami so. Baru cuci tangan. Nah. Mauliate da hita tu Amanta Pardenggan Basa i. Ingkon borhat do anak niba, pamoratonta ma di bagasan tingki on. Saluhutna pe hita pomparan ni Ompu Mataniari. Anggiat tu horasna, tu ulina, tu joloan ni ari on, dipaninggalhon ni anak niba. Ima tahe Bapak si Riang, so do hami marpungu, laho paborhathon ho amang. Borhat ma ho amang. Dapothon Tuhan i, sai anggiat ma tong dijalo Tuhan ho di lambungna. Anggiat dohot tu parjambar, ima di hangoluan na pinarade ni Tuhan i. Songon i do di ho na Riang, dohot di pahompu. Anggiat ma tahe hata angka na uli na niangka pasahat ni angka hulahulanta, di angka anggi, di angka hamu ma inang, ima hamu, pokok muli jala di tudu-tudu di roha na sulap i. Jadi tahe amang, selamat jalan ma di ho Bapak si Riang, selamat tinggal ma di hami, horas ma hita on apala luhutna, botima. Ulala, songon on ma, unang ma angka biris be tulang. Tapi leng ma tingki tonga 12 na ingkon tu gareja hita, unang ma si aha hita. Na ingkon sahat do di gareja tonga 12. Amang si Riang, sonari borhat ma amang, selamat jalan ma di hamu, selamat tinggal ma di hami. Nantulang i, tong do menok nantulang i. Sian ho Tuhan, ganjang umur ma hau, sian ho di amon. Nunga be tutu borhat ho, borhat hami. Selamat jalan ma di ho amang. Denggan ma di hami, Ama. Gora-gora, Ama. Selamat jalan ma di ho, Amang Tua. Selamat tinggal ma di hami. Selamat jalan ma di ho, Amang Tua. Nga malum be sahat ni Amang Tua. Nga sonang be laho. Borhat nama ho na maninggal, na dapot tu Tuhanta i. Selamat jalan ma di ho, Amang Tua. Selamat tinggal ma di hami. Jadi, hami tutup. Na parjolo, selamat jalan ma di ho, Amang Siriang. Horas ma ho mandapothon Tuhanta. Tinggal ma hami, tinggal ma ho di bagasan tingki on. Jadi, suang songon i do nang di hamuna dongan tubu nami na hudapot hami di huta on. Parjolo, mauliate pasahat hami roha nami tu hamuna. Ala rap hamu hubereng hami. Adekmu ke kawan ni parmina ninna. Oh, oke, adekku ni, kan kakak tu awan, kakak tu adekku. Adekku ni. Matongan kamu ni, na leba wakan. Ya, ruang. Ya, ruang. Siti, Pak, dia bakukan. Jepang ruang do. Ya, ruang Jepang. Ya, ruang. Nya pasahat ngolu tu hami. Jadi, dokkon tu ujung, segala parsekolah ni, iya, kan. Iya, kan. Tuhan kata. Jadi kan, sabar ma. Mama dulu, Bapak, matanya sabar. Di mati orang kita. Jadi kita kepala kita dan semua. Kami hak no. Asa ketok, saya kita juta ini. Kami duk seret roha. Ida dipangido Debata. Duk seret roha. Asa di Debata masuk apa? Ima dohonon di pomparan ni kita. Songon dia ma berubah tu joloan ni ari on. Di panading ni anakta on. Apa, piloni. Na taduki. Na hudokkon. Yang mulai kita kumpulan na. Mapan hidup do hubereng ala ni ngolu on. Hubereng uda pungi si Samuel di tingki menta pe masahi. Di na uda. Hubereng tu di kata. Baru masahi. Jadi, orang ma. Di kita nah. Turun tangiang, Mak. Ngaruh kan di tensi. Songon on ma, Ompung, uli ma rohanta. Dipasingkop marhite tangiang nama kebetulan amanta pandita nga ro tonga paripe menyusul asa tepat tonga 12, amang ingkon sahat jam 12 di Tarutung. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, marpungu do hami Tuhan di tonga ni bagas on, padupadu bangke ni anaknami. Diboto Ho do saluhutna Tuhan na masa on, jala diboto Ho do parngoluonnami ganup marsadasada. Alani Tuhan, hupasahat hami ma tu adopanmu, asa Ho ma tongtong na mangkaol hami, mandongani hami, tu angka na mangihut di pudian ni anak niba on di parjumuluna di tingki on. Pos situtu do rohanami tu Ho Tuhan, na boi patupaonmu di hami las ni roha. Boi tambaonmu angka pasupasu di hami Tuhan. Ndang na mandok so adong di hami pasupasu. Alai tamba ni ma na di rohanami tu adopanmu. Alani Tuhan, Ho ma na mangalehon pasupasu di hami tu angka ari na naeng ro. Marsaut ni roha do hami di bagasan tingki on, alai parmondingan. Amanta Amariang Tambunan on, na parjolo dibuka huria suhut, huria HKI Parhatusan, na paduahon manjaha jujur ngolu ni amanta naung jumolo on, na patoluhon pasahat ulos ma annon hulahula nami Tampubolon manang na pomparan ni Ompu Dorris na sian Bonting Pigi. Na paopathon, pasahat ulos ma annon hulahula nami suhut ni Ompu Riang, raja i Pakpahan na sian Sidagal. Na paopathon, pasahat ulos ma annon bona ni hula nami, raja i Pakpahan na sian Sibingki. Na palimahon, pasahat ulos ma annon bona ni ari nami, suhut ni Ompu Rancang Batu, raja i Gultom na sian Batunadua. Bagian na mangihut, pinasahat ma annon pasahat hata pasupasuan manang na partingkian tu hulahula ni na martinodohon. Na paonomhon, pinasahat ma annon tu acara adat negeri, i ma papangan na sian suhi ni ampang na opat, utusan ni kahanggi, pomparan ni Ompunta Ompu Baringin, utusan ni boru, boru na pinaborhat ni Tuan Soripada, utusan ni Hamu angka anak nami, dison ma hita, ai naeng maracara nama. Unang be sai di luar hamu. Batu Ginjang, hamu langsung kota nomor dari. Ya, aku ini. Dokkon abang mi sude ma. Masuk hamu, masuk. Laho acara aha nama huria. Lopi tong ma da di kasi batu jak metong. Jadi asa tabuka acaranta na sian tongatonga ni hurianta mamuhai acaranta di bagasan tingki on, na parjolo annon marende hita, dung i diuduti ma dohot tangiang. Marende hita. Husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Lam ganda baenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda i holong tu ho. Lam ganda baenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda i holong tu ho. Tapasonang ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate, mauliate, mauliate disombahon rohanami di parnangkok ni mata ni ari on tu Ho ale Tuhan Debata Amanami. Di saluhutna asi dohot holong ni roham Tuhan, na mangudut hosa hangoluan di hami, marhahipason hami di bagasan partingkian on. Tuhan Debata Amanami, tangkas do diida jala diboto Ho punguannami di bagasan tingki on. I ma di naung jumolo marujung ngolu sada ama sian keluarga on dohot sian tongatonga ni huriami. Pos rohanami di Ho Tuhan Debata Amanami, na ainonmu amanami on tu surgo paradiso naung pinarademi. Saluhutna be Tuhan, ianakhon keluarga dohot sisolhot na tininggalhon ni amanami on. Lehon apulapulmu na sumurung i di tongatonga ni keluarga i Tuhan. Asa unang marhite sitaonon na dohot Tuhan, na gabe mangkorhon ganggu jala marhagaleon nang haporseaon nasida. Alai pos rohanami tu Ho Tuhan, lam pahot ma haporseaon ni saluhutna angka keluarga na tininggalhon ni amanami on. Tuhan Debata Amanami, marhite partuaon ni amanami on, disangkapi rohanami patupannami adat na hombar tu habatahonnami, Tuhan. Tondimi ma na mian di tongatonganami, asa sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaon i, Tuhan, mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Tarlumobi ma, Tuhan, di bagasan tingki on sombahononnami tu adopanmu. Lehon ma parlangitan na tiur, Tuhan, asa marhite hatitiur ni ari i, Tuhan, sonang so hariboriboan hami marlas ni roha di na laho mangula ulaonnami di bagasan sadari on. Nang saluhut angka parundangan, Tuhan, di na marsangkap ro mandapothon inganan on, pataru nasida di bagasan hahipason na sian Ho i. Tuhan Debata Amanami, di ginjang ni saluhutna pangidoannami, Tuhan, tung godang do dosa angka pangalaosionnami. Jumolo urasi hami sian angka dosa pardosaonnami, Tuhan, asa tama hami manjalo saluhutna angka asi ni roham. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita on saluhutna. Amen. Iya, asa di dia, Tulang. Sian on. Oke, ma. Nang pe holan nasida, ndang na marpangkurangi holong ni roha ate, angka Tulang. Tingkina na laho pasahatonmuna tu beremu. Songon i ma pandohannami. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami. Ba, toho ma i tutu. Ba holan i ma, bisuk ma ho bereng. Tu ginjang ni ari, angka silas ni roha ma na hujalo berengku. Jadi hasahatannami ulos na binuanmu, tulang natuatua, tu halak inanta, Ompu Suryani ma ate. Olo. Rajanami, andorang so pasahat hamu. Mauliate ma tulang. Dison do hamu uluannami, di pisomuna dohot pasituakmuna rajanami. Molo tung na mangkolit pe hami didok rohamu rajanami, sai ganda ma. Sahat tu angka ma saluhutna pangidoannami tu hamuna. Jadi dison buat hami do ulos, ima ulos na ganjang tu na gambo. Asa ganjang ma umur saluhutna pamoruonnami. Sahat ma hamu sahat tu matua. Jadi ia hupasahat hami ulos on, sahat ma hamu sahat tu matua. Iya, betul. Nga be, Tulang, nga be. Nga sahat be sude. Ingkon asa siap tamiangmuna i, sipanjang umur sude angka naposo. Jadi mauliate ma, dison tutu mulak dioloi hamuna hami, raja ni pamoruon, sidohonon nami. Ganjang ma barita gabe sijaloonmuna di paninggalon ni inanta on. Sai songon ma tutu ari-ari sibolusonmuna tu joloan ni ari on. Ima tutu. Pasahat ulos ma hulahula nami, suhut ni ompung nami, Ompu Rancang Batu, Raja i Gultom na sian Batu na Dua. Ro ma hamu raja nami, nga rade hami anakkonmuna manjalo haroromuna. Ba, sonang ma rohanta. Jadi di hamuna bona ni ari nami, suhut ni ompung nami, Ompu Rancang Batu, Gultom na sian Batu na Dua, acara dohot tingki on, hupasahat hami ma tu hamu bona ni ari nami. Gabe ma jala horas, dipuji ma Tuhanta, nangkin marsitongon hita, apala di ombas on. Ro hami tutu bona ni arimuna sian Batu na Dua. Ama dohot ina, songon pe haroro nami na hamu, ala bahat angka tugas ni angka dongan nami, taguru di bagasan ujian nuaeng, tongtong dia rohamuna. Alani pos rohamuna. Di haroro nami, di hamu sude pamoruon nami. Parjolo do dohonon nami, siboanon nami, manang tangan. Siboanon nami, sada do ulos siboanon nami na hamu. Gabe ma jala horas raja nami. Jadi di hamu saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, pinuji jala pinasangap ma Ibana, nang pe masitaonon hita. Jala i do turpukta di na mangolu on, ingkon alaponna do hita pe. Ndang diparduli disi naposo, na matua, sude do ingkon mate. Alani di amangboru nami son, si Maruntu goarna ma, ai au bere ni parhuta on do. Jotjot do pajumpang di laut. Hupatangkas hami sesuai tu partording ni acaranta sahali nai. Di hamu saluhutna, hulahula nami, suhut ni na martinodohon. Ro ma hamu angka tulang dohot hamuna nantulang, nga mangarade hami manjalo haroromuna. Hasonangan i inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muliat asa rap dohot Jesus tutu godang dope adong. Marningot au di tano on, sai tostosanku nama i, laho mandapothon surgo i. Molo aha mardalan do iba tu gareja jo. Lanjuthon hamu ma lae Sinike. Ibo hamu mobilmuna i angka na marmobil i. Na kona udan. Jaha ayat laos tabuka hamu turpuk Tuhanta. Lukas bindu 2 ayat 29 sahat ro di ayat 30. Paluaonmu ma nuaeng ale Raja naposom on di bagasan dame, songon na nidokmi. Ai nunga diida matangku haluaon na sian Ho i. Selamat jalan ma di hamu amang sintua i Tambunan, manang na margelarhon Amarian Tambunan. Selamat tinggal ma di hami donganmu naung marhanadopian di tongatonga ni hurianta HKI Pakatosan. Heber 9 ayat 14. Ndang lam tumangkas ma mudar ni Kristus i paiashon hamu, paiashon rohamuna sian angka ulaon hamatean, laho mangoloi Debata siparngolu i. Ai dipelehon do dirina so marlintang tu Debata, marhitehite Tondi na manongtong i. Amen. Job 19 ayat 27. Ahu sandiri ma tutu marnida Ibana, apala matangkon marnida Ibana, jala ndada anggo sileban, pola tung suda piangku dibahen singol ni rohangku di bagasan. Amen. 1 Korintus bindu 15 ayat 55 sahat tu 57. Jo hamatean, di dia hamonanganmi? Jo hamatean, di dia sorokmi? Alai dosa do sorok ni hamatean, jala patik i do gogo ni dosa i. Alai mauliate ma di Debata, na pamonang hita marhitehite Tuhan Jesus Kristus. 1 Raja-raja 2 ayat 2. Na laho ma anggo Ahu tumopot dalan ni saluhut manusia isi ni tano on, antong marsihohot ma roham, jala pir ma tondi. 2 Timoteus 2 ayat 10 sahat tu ayat 11. Haposan Debata on, anggo dongan do hita tu hamatean, dongan manang tu hangoluan. Anggo benget hita manaon rap dohot mangarajai, rap mangarajai ma hita sogot, molo marsoadahon hita, dohot ma Ibana marsoadahon hita. Amin. Jongjong ma hamu saluhutna, laos marende ma hita. Tapasahat ma damang on tu adopan ni Debata. Ale Sintua Marudut Tambunan, dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita, laos ditutup marhadapan ma bapa. Adong do ama. Haleluya. Tatutup ma acaranta, laos rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Mulak ma hamu sian ulaon on laos jalo pasupasu na ro sian Tuhan Jahowa. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani, mangaramoti nang mamasumasu hamu, nuaeng marsogot sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita, laos ma keruai sorot aleale mardabu tano mardongan hata ni Debata. Ise do ale, tatorus ma. Ise do ale, ale, na so olo mubai. Ale, ale, na sumurung. I ma Tuhan Jesus i. Andorang pe ale, ale, na di hasiangan on, saluhutna i ma sadi. Molo mate daging on, anggi dohot tondong, na marholong roha i, ale, ale dohot dongan. Do ale, ale na i, nang tondinta pe diingot, sahat tu ajalta i. Tatadingkon pe luhutna, na di hasiangan on, dapotonta di lambungna hasonangan na tongtong. Pinasahat ma tu paidua ni hasuhuton laho mandok hata manang boaboa. Baen sonda, ro, baen dua, baen dua. Jadi na parjolo, mauliate ma hita, mauliate ma nang di Debata. Tarlumobi di hamuna parhalado nami. Pendeta, kuria, dohot amanami, parhalado, dua saluhutna dohot angka inanami ruas. Songon sian hami hasuhuton, mauliate do parjolo dipasahat rohanami, amang. I ma di haradian ni rohamuna, i ma di na paborhathon damang on, di na paborhathon on, Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna, Tuhanta ma mamparbuehon hamu, asa anggiat lam marhongaran angka hata ni Debata di portibi on, melalui hamu angka parhalado nami. I ma jo, molo hata tu dohonon nami, hata mauliate nami tu hamuna parhalado nami. Songon i do nang di hamuna raja ni hulahula nami, raja i Tampubolon, tulang nami Pakpahan, bona tulang nami Pakpahan, bona ni ari nami Gultom, amang raja i nang soripada, tulang na burju. Simpul hita annon, i ma sian parbandaan on, rap udur ma hita tu pogu ni alaman nami, laho minum aek na tio, dohot manganhon indahan na las. I ma sidohonon nami, mauliate ma hita, mauliate ma di Debata. Boti ma, amang. Horas ma hita, horas. Inumon di jolo nami, pasupasu sipanganon on, asa gabe mangkorhon gogo dohot ugar na imbaru tu pamatang nami, gabe margogo ma hami tongtong. Manguduti siulaon nami tarlumobi ma mamudi parhophop. Ulaon nami be Tuhan di bagasan sadari on hombar tu partuaon ni amanami, na laho ulahonon nami hombar tu anak batak nami. Ho ma Tuhan na manjongjongi ulaon i, asa sian na mamungka sahat tu na mangujungi tongtong di bagasan dame dohot las ni roha. Holan ma na sahat goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Dipasingkop ma nasa na hurang singkop. Di hamu saluhutna, amanami, inanami na mangkaholongi hami, tarlumobi di hamuna saluhutna, nasa horong ni hulahulanami. Taringot ni sipanganon na hupatupa hami, dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, aut na godang ma i mangkaljudong, alai ala so sadia, situs ni tondi. Horas ma hamuna manganhon, horas hami bona ni hasuhuton na patupahon, botima. Bah.